Héraðssaksóknari lagði hald á gögn við húsleit hjá Eimskipi í dag vegna rannsóknar á sölu skipanna Goðafoss og Laxfoss sem voru rifin við strendur Indlands í fyrra. Til rannsóknar er hvort félagið hafi brotið lög meðhöndun úrgangs. Smitsjúkdómalæknir barna segir engin viðvörunarljós varðandi bólusetningu barna. Reynt verður að skapa aðstæður þar sem börnin verði ekki vör hvert við annað í bólusetningunni. Ríkislögreglustjóri telur nær öruggt að glæpahópar stundi umfangsmikið peningaþvætti hér á landi. Málum af þessu tagi hefur fjölgað á undanförnum árum. 100.000 manns þurfti að flýja heimili sín á Filippseyjum í dag vegna fellibyls. Rauði krossinn lýsti því yfir að öryggi milljóna manna væri í hættu vegna flóða, aurskriða og hvassviðris. Íslendingar eiga í fyrsta skipti menningararfa og skrá hjá UNESCO. Það smíði og notkun bátategundarinnar súðbyrðings sem á sér 2000 ára sögu á Norðurlöndum. Gott kvöld, héraðssaksóknari gerði húsleit í höfuðstöðum Eimskips í dag til að afla gagna í tengslum við sölu Goðafoss og Laxfoss árið 2019. Rannsóknin beinist að því hvort félagið hafi gerst brotlegt við lög og reglugerðir meðhöndlun úrgangs við förgun skipanna. Umhverfisstofnun kærði málið til héraðssaksóknara í fyrra eftir að Kveikur upplýsti niðurrif skipanna. Strax eftir að skipin voru seld voru þau send til förgunar í Alanga á vesturströnd Indlands. Þar stærsti skipakirkjugarður heims og litlar mengunarvarnir og starfsmenn vinna við erfiðar og oft lífshættulegar aðstæður. Ólafur Þór Hauksson héraðssaksóknari segir í samtali við fréttastofu að ekki hafi verið gerð húsleit á fleiri stöðum en í höfuðstöðum Eimskips, enda afmarkaða efnisleit að ræða. Hann gat að öðru leiti lítið gefið upp umfang gagnanna og gat ekki tjá sig hvort gagnaöflun hefði farið fram erlendis vegna rannsóknarinnar. Eimskip tilkynnti sjálft húsleitina til kauphallarinnar í morgun. Þar kom fram að húsleitarheimild hefði verið veitt á grundvelli úrskurðar héraðsdóms og að engir einstaklingar hefðu réttarstöðu sakbornings í málinu. Tilkynningin virðist þó lítil áhrif hafa haft á gengi bréfa í félaginu. Samkvæmt upplýsingum frá Eimskip var meðal annars lagt hald á rafræn gögn við húsleitina. Eimskip segir að félagið telji sig hafa farið eftir lögum og reglum við sölu skipanna. Málið sé litið alvarlegum augum. Framkvæmdastjóri hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins segir að reynt verði að skapa aðstæður í fjöldabólusetningu barna þannig að þau verði ekki vör hvert við annað til að fyrirbyggja núning milli þeirra en samtalið bólusetninguna verða að fara fram heima fyrir. 40% þeirra sem smitast dag hvern hér á landi eru börn. Bólusetningar 5-11 ára hefjast miðjan janúar. Þetta eru rúmlega 30.000 börn á landin öllu. Á höfuðborgarsvæðinu hefur verið ákveðið að bólusetja í skólum sem eru 75 talsins. Fljótlega fá forræðisforeldrar upplýsingar hvernig þeir eigi að skrá barnið í bólusetningu. Við það að skrá barnið þá fær foreldri sent strikamerki sem það mætir með í bólusetninguna. Foreldrar eiga að fylgja börnunum í bólusetningu. Stefnt er að því að skóladagurinn verði skertur þann dag sem bólusetningin fer fram. Þannig að börnin koma í skólan jafnt og þétt þegar þau fá eiga að koma mæta í sína bólusetningu og mæta þá saman og þau sem ætla ekki að þykja þá geta þau farið bara inn í sína stofu og síðan fyllist svona skólin jafnt og þétt. Umboðsmaður barna segir í samtali við fréttastofu að persónuvernd barnanna verði að vera tryggð við slíkar aðstæður og að þau fái aðgang að upplýsingum bólusetninguna. Við getum skapað ákveðnar aðstæður fyrir bólusetninguna og reynt ekki svona lágmarka það að börn svona verði vör við hvort annað en við getum ekki fyrirbyggt það að börn tali saman. Þannig að ég held að sé mjög mikilvægt fyrir foreldra að ræða svolítið við börnin sín það hvernig þau ætla að taka umræðina. Og svona gefa þeim nokkuð góð ráð hvort sem þau eru bólusett eða verði ekki bólusett. Þó að börn smitist frekar af nýrri afbrigðum veirunar eru hlutfallslega fá börn sem þurfa sjúkrahúsinnlögn eða 0,6%. Af hverju þá að bólusetja þau? Ef við myndum taka þá bara ákvörðum, við ætlum ekki að bólusetja börn, að þá væri við á sama tíma að segja við ætlum að láta börnin okkar smitast af veirunni og taka afleiðingunum sem af því verða og það er nokkuð svona
þekkt stærð. Samkvæmt útreikningum sóttvarnalæknis myndu þá 100 til 200 íslensk börn leggjast inn á sjúkrahús og 1 til 2 börn myndu látast. Þegar við erum með bóluefni sem við vitum að virkar, það hefur sýnt sig að það virkar og það öruggt, að þá eiginlega varla hægt að taka þá ákvörðun að sleppa þessu. Valtýr hvetur foreldra til að hlusta á sérfræðingana á þessu sviði. Og hingað til hafa einhvers þar á milli 5 og 10 milljónir barna á þessum aldri verið bólusett og engin rauð flögg komi fram sem að segja okkur við ættum ekki að fara þessa leið. Sumir telja að svona, það er svona verið að taka heildar hagsmunni samfélagsins fram yfir hagsmunni barnana. Já, ég heyri mitt og fólk er að halda þessu fram. Það er aldrei sko hvorki í þessu bóluefni nýja öðrum bóluefni sem einhvers konar sko aðalmál ákvörðunartökunar. Sko forgangsatriði eru nú alltaf að verja barni sjálft. Allsherjarnefnd Alþingis hafa borist athugasemdir vegna heiðurslauna listamanna þar sem athygli vakin á að nafn Megasar sé þar á meðal líkt og undanfarin 18 ár. Megas hefur verið sakaður að hafa nauðgað ungri konu árið 2004 og hafa spurningar vaknað í nefndinni hvort svifta beri hann heiðurslaunum vegna þessa. Allsherjar- og menntamálanefnd hefur nú til vinnslu heiðurslaun listamanna en hefði fyrir því að nefndin skili lista sem breytingar til við fjárlög fyrir aðra umræðu þeirra. Bryndís Haraldsdóttir formaður allsherjarnefndar segir hins vegar að verið sé að ræða breytt verklag við þennan lið þótt niðurstaða liggi ekki fyrir og samstaða sé það í nefndinni. Alþingi veitir árlega alltaf 25 listamönnum heiðurslaun á fjárlögum þótt ekki sé skylda að 25 listamenn séu á listanum. Heiðurslaun listamanna eru veitt listamanni að fullu til 70 ára aldurs og skulu vera þau sömu og starfslaun listamanna eru á hverjum tíma. Eftir 70 verða þau 80% af starfslaunum. Allsherjarnefnd hefur nú fundað í tvígangum heiðurslaun í þessari viku meðal annars vegna þess að athugasemdir hafa borist að listamaður Mega sé á listanum en hann hefur verið sakaður að hafa nauðgað ungri konu árið 2004. Stundin greindi frá og birti viðtal við meintan brotaþola sem segir tilraunir hennar til að kæra máli til lögreglu ekki hafa borið árangur. Afstaða nefndarmanna í allsherjarnefnd mun vera þvert á flokka og einhverjir hafa viðrað þá skoðun að Megas verið tekin af listanum og þar með sviftur heiðurslaunum listamanna. Það hefur aldrei áður verið gert en Megas hefur fengið heiðurslaunin frá 2003. Hins vegar leikur líka ákveðin vafi á hvort nefndin hafi slíkt vald yfir höfuð. Niðurstaða liggur ekki fyrir en þarf að vera komin fyrir aðra umræðu fjárlaga næst komandi þriðjudag. Tugir þúsunda hafa neyðst til að flýja heimili sín á Filippseyjum undan fellibylnum Rai sem sagður einn sá öflugast í heiminum á þessu ári. Fellibylurinn náði landi á eyjunni Sjargá, vinsælum áfangastað ferðamanna á austurhluta eyjana snemma í morgun að íslenskum tíma. Alþjóða Rauðikrossinn hefur lýst yfir að öryggi milljóna manna sé í hættu vegna hvassviðris, flóða og aurskriða. Fellibylurinn er fjórðastiks og er talin eitt sá skæðasti í heiminum á árinu. Honum er lýst sem ofur fellibyl. Þetta er sá 15. sem nær landi á Filippseyjum á þessu ári. 100.000 manns hafa þurft að flýja heimili sín og hæsta viðbúnaðarstig er í gildi á nokkrum svæðum eyjanna. Samkvæmt veðurspá heldur rei í vestur átt til Víetnam og suður Kína. Ekki hafa borist fregnir af mannfalli eða slysum vegna veðursins. 11 manns fórust á Filippseyjum í október þegar fellibylurinn Kompasu fór yfir norður og vesturhluta eyjanna. Lögreglan hefur upplýsingar að glæpahópar sem að leggja stund á mansal og smygla fólki í starfi hér á landi búist er við að mansalsmálum fjölgi á næstu árum. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu ríkislögreglustjóra skipulagða brotastarfsemi. Þar segir að glæpahópar sem eru tengdir ákveðnum þjóðarbrotum frá Miðausturlöndum og Suðaustur-Evrópu stundi skipulagt mansal á Íslandi. Dæmi sé að fólk hafi verið flutt sérstaklega hingað til lands til að sæta mansali og misneytingu. 20 mansalsmál voru til rannsóknar hjá lögreglu á síðasta ári, Alþingi samþykkti í sumar lagabreytingar til að styrkja stöðu þolenda. Runólfur Þórhallsson aðstoðar yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra. Segir líklegt að þessum málum fjölgi á næstu árum. Við sjáum það að með styrkingu laga hvaðist til dæmis í peningaþvættismálum að þá þar fjölgaði málum og það, við erum að horfa á að það geti orðið raunin líka í mansalsmálum við fáum fleiri mál. Hvers konar mansal eru að ræða það? Það er hagnýting fólks sem er brot á grundvallar mannréttindum þeirra og það getur tengst
það getur tengst vændistarfsemi, það getur tengst hagnýtingu fólk sem í mjög erfiðri stöðu, flóttafólki og farandfólki. Þannig að það ýmsa birtingamyndir í byggingariðnaðinum, sjáum við hérna dæmi mansal í ferðaiðnaðinum líka. Í skýrslunni kemur einnig fram að lögreglan telur nær öruggt að umfangsmikið peningaþvætti fari fram hér á landi. Þetta séu glæpahópar sem tengjast bæði fíkniefnasölu og mansali. Það eitt af einkennum þessara skipulögðu brotastarfsemi er það að ljá ólögmætri starfsemi í lögmætan búning með því að stofna fyrirtæki, þannig að þetta er eina birtingarmyndin þess, já. Er þetta peningar sem að verða til við einhvers konar fíkniefna viðskipti? Þetta eru peningar sem verða til við ólögmæta starfsemi, já, fíkniefnasölu, vændistarfsemi og annað og því það er verið að reyna að þvætta þá þannig í gegnum lögleg fyrirtæki. 2 milljónir Úkraínumanna hafa neyðst til þess að leggja á flótta vegna átaka í austurhluta landsins. Aðeins 5 íbúar eru eftir í þorpi þar sem áður bjuggu tæplega 300. Ekkert lát á spennunni á landamærum Úkraínu og Rússlands. Rússar eru sakaðir að hafa fjölgað mikið í herliði sínu þar síðustu vikur og óttast Úkraínumenn að þeir ráðist inn. Rússar vilja tryggingu fyrir því að Úkraína gangi ekki í Atlantshafsbandalagið. Forseti Úkraínu fundaði í gær og í dag með leiðtogum Evrópusambandsins og Atlantshafsbandalagsins. Hann ítrekaði að Úkraínumenn vildu friðsamlega lausn. Тут мені здається, що ми змогли пояснити нашим європейським колегам, що санкційна політика після вже нікого, чесно кажучи, не дуже цікавить. Нашу державу цікавить потужна санкційна політика до ймовірної ескалації, і тоді, мені здається, ймовірної ескалації може й не буде. Русар інлімиду Кримскага ári 2014 og síðan þá hafa verið skærur milli aðskilnaða sinna í austurhluta landsins og úkraínska hersins. 2 milljónir manna hafa lagt á flótta og í þorpinu Nevelske, sem í 3 kilometra fjarlægð frá átakasvæðinum, bjuggu 286 manns þegar bardagarnir hófust. Í dag eru aðeins 5 eftir. Он строчить, хай. Ну мы уже привык. Вот. Ценим нас там, вот там где-то. Mannúðarsamtök koma reglulega með nauðsynjar, en þess á milli þreyja fimmmenningarnir þorran. Мы так я было, что и хлеба не было. Так мы этот сухарики размочиваем и это то сушим. А сейчас хлеба богато там. И то я взяла и то хай воно висохне, а тоді як не буде хліба, ніде взяти і сухарики. Це не життя. Але нема де нічого. Якби ви трошки молодші, де ж ми виїхали? Де ж ми пішли б ламіть на полимень? Де ж, а так куди ми поїдемо? Þetta mál verður til umfjöllunar í Kastljósi kvöldsins. Heimsmynd Vladimirs Pútins og 30 ár frá falli Sovjetríkjanna koma líka við sögu. Jón Ólafsson, prófessor, verður gestur Ingólfs Bjarna Sigfússonar. Goslokum við Fagradalsfjall verður formlega lýst yfir á laugardaginn en þá verða liðnir 3 mánuðir frá því að hraun sást renna úr gígnum. Eldgosið hófst að kvöldi 19. mars og stóð í 7 mánuði. Flatarmál hraunsins þekur 5 kilometra. Óvissustigi var aflýst í byrjun mánuðar en í október höfðu almannavarnir breytt hættustigi í óvissustig. Þótt goslokum verði formlega lýst yfir búast vísindamenn við aukinni eldvirkni á Reykjanesskaga í framtíðinni. Fyrir jólin ekki úr vegi að huga að brunavörnum og síðustu árum hefur eldhætta aukist mjög í svefnherbergjum landsmanna. Þar hefur rafttækjum fjölgað og á aðventunni bætast jólaljósin við. Fólk hvatt til þess að setja upp reykskynjara í öllum svefnherbergjum. Við erum á slökkvistöðinni á Egilsstöðum. Þar hafa slökkviliðsstjórinn og varaslökkviliðsstjórinn uppgötað sér til skelfingar að það vantar reykskynjara á kaffistofuna. Víða þyrfti að fjölga slíkum tækjum. Börnin okkar og við sjálf fullandi fólki erum farin að vera með mikið rafmagnstækjum inn í svefnherbergjum sem að getur valdið því að það getur komið reykur eða eldur. Það sem unglingar eru kannski með helst í dag eru snjallsímar, spjald, tölvur, ferðatölvur, sjóvörp, leikjatölvur og jafnvel
eins og núna í desember þá er náttúrulega vilja menn hafa fínt og setja jólaseríur og þannig að ef að hurðin lokuð þá er það sem maður getur gerst það að getur myndast reykur eða eldur og ef ekki er svo reykskynir inn í herbyggjum sem maður lætur vita þá veitna getur það verið mjög slæm niðurstað. Það þarf að passa virkilega vel að það sem verið að hlaða sé á hörðu yfirborði og ekki upp í rúmi eða undir sæng. Því að við vitum það að þessi rafmagnstæki geta hitnað og það getur kviknað í út frá þeim. Við skorum á foreldra og á bara fólk almennt að bæta við reykskynjurum því að það er aldrei á mikið af þeim og einfaldlega ódýrasta líftrygging sem að völ er á. Borgarstjóri og rektor Háskóla Íslands undirrituðu í dag viljayfirlýsingu að Norðurslóðasetur sem kennt verður við Ólaf Ragnar Grímsson fyrirverandi forseta Íslands rísi á háskólasvæðinu nánar tiltekið við Sturlugötu 9 austan Öskju náttúrufræðihús háskólans. Áður stóð til að Listaháskólinn fengi lóðina en hann þykir ekki lengur hafa þörf fyrir hann eftir ákveðið var að flytja skólinn í Tollhúsið við Tryggvagötu. Nýti Norðurslóðasetrið ekki alla lóðina, verða hlutar hennar nýttir fyrir vísindafólk og verkefni í tengslum við umhverfis eða loftslagsrannsóknir. Jólaverslunin nálgast hámark og frá og með deginum í dag verða verslanir í Smáralind og Kringlunni opnar til klukkan 10. Magnús Geir Eyjálsson fréttamaður er einmitt í Smáralind og Magnús, eru margir á stjá að kaupa inn fyrir jólinu? Já, þeir eru það og far fjölgandi eftir því sem líður á kvöldið. Hér hleypur fólk í mista milli vestana, hlaðið burðabókum eða bara tekur því rólega og drekkur í sig jólastemninguna. En hún það hjá, við erum Tinna, markastjóri Smáralindar. Hvernig leggjast jólin í kaupmenn? Jólin leggjast gríðarlega vel í kaupmenn þetta árið, eins og síðustu ár enda líka. Við erum búin að eiga bara frábæra mánuði hérna síðustu mánuði og desember hefur farið gríðarlega vel af stað. Þannig að ég held að hér séu bara allir ótrúlega spenntir fyrir komandi dögum og bara gríðarlega glaðir með jólavertíðina sem af liðið af henni. Finnið þið mikið fyrir svona samkeppni til dæmis frá netverslunum? Nei, sjálfur sér ekki. Í rauninni held ég að netverslunnar og aukin verslun þar stækki kökuna einhverju leiti og við erum svo heppin hérna á Íslandi að við höfum tvær sterkar verslunumistur á höfuðborgarsvæðinni og litla smærri kjarna og ég held að það sé bara sko, eitthvað sem við getum vel lifað með til framtíðar þó að netverslunum aukist gríðarlega mikið þá erum við bara í virkilega góðum málum með þar verslunum sem við höfum hér. COVID hefur kannski hjálpað, fólk er að fara minn út? Já, ég myndi segja það, verslun hefur náttúrulega að mestu leiti haldið sér innanlands og við erum búin að eiga meiri háttar ár hérna í Smáralindinni veltulega séð þannig að COVID hefur að einhverju leiti hjálpað okkur hérna í þessari verslunum, verslunum í minnsta. Það er akkurat það, takk fyrir þetta og já, við hittum fólk hér á förnu vegi fyrir í dag og spurðum það út í kaupheður svona fyrir þessi jól. Ert þú að eyða meira í jólagjafa innkaupin í ár heldur en undanfarin ár? Já, held að hafa nú bæst við í fjölskyldunum hann eða ég er að eyða meira, já. Ég held að sé bara svona svipa. Það er alltaf sirka þessi ákveðna upphæð sem maður með. Nei, já, hvað að reyna að vera aðeins sparsamir þetta árið? Nei, bara svona svipa, held ég. Nei, ég byrjaði mjög snemma til þess að reyna að ná að spara. Ég held að sé bara að svipa þessu undanfærin ár, allt og mikið. Bara svipuð held ég jafnvel minna. Einhver ástæði fyrir því? Já, bara gæta hófsemi. Ertu eitthvað að kaupa meira á netinu en áður? Nei, ekki ég persónulega. Ég er kona mín síðan mestulegt þetta. Já, alveg, ég keypti ekkert á netinu fyrra og eitthvað núna, þannig að, já. Já, ég kaup meira á netinu núna en í fyrra allavega. Já, mun meira. Þá innlendis eða erlendis frá? Meira bara hérlendis. Nei, ég kaupi eiginlega ekkert á netinu. Ég er ekkert svoleiðis. Já, ég hef gert það. Single Day, Black Friday. Bara hérna innanlands sko, ég hef ekki farið út fyrir landið. Súbyrðingurinn sem bátategund er kominn á skrá UNESCO yfir óáþreifanlegan menningararf. Hann er fyrsti íslenski menningararfurinn á skráni en kunnátta á handverkjunni er hverfandi hér á landi. Súðbyrðingar eru trébátar sem eiga sér 2000 ára sögu á Norðurlöndunum og eru einn megin þáttur íslenskrar strandmenningar. Það var vitafélagið Íslensk strandmenning sem hafði veg og vanda af undirbúningi tilnefningarinnar hér á Íslandi.
Þetta er fyrsta sameiginlega tilnefning Norðurlandanna til UNESCO. Og þetta er fyrsta íslenska tilnefningin líka, þannig að þetta er stór áfangi, finnst mér. Hefðinni samkvæmt eru súðbyrðingar byggðir svo að neðri brún hverrar fjalar í byrðingi bátsins leggst ofan á efri brún næstu fjalar fyrir neðan. Súðbyrðingar voru smíðaðir og höfðu hver sitt lag eftir hvar þeir voru staðsettir. Hvort að áttu að róa þeim til fiskjar eða flytja búfénað á milli lands og eiga til dæmis eða hvernig sjólag var. Þannig að þetta var mikil list og mikil verkþekking, mikil þekking á staðháttum sem að fylgdi því að kunna smíða góðan súðbyrðing. Íslenskir bátasmiðir sem kunna þetta handbragði í dag eru fáir og er Hafliði Aðalsteinsson bátasmiðameistari sá eini sem kennir þetta forna handverk. Sigurbjörg segir þó áhugan ekki skorta. Mikil aðsókn og biðlistar séu í námskeið í súðbyrðinga smíð á vegum félagsins. En innspýtingu skorti frá ríkinu. Nei, áhugin er til staðar. Það vantar bara samtalið á milli stjórnvalda, yfirvalda og grasrótarinnar. Við þurfum að taka okkur taki við bæði bátana og ýmislegt fleira sem lítur að strandmenningu og nýtana til nýsköpunar og atvinnu. Þetta er að veðri næst. Það verður áfram stíf suðlæg átt í kvöld en það dregur smá saman úr vindi í nótt og á morgun, súld eða dálítil rigning með köflum sunnanlands en þurft að kalla á norðanverðu landinu hiti 2-8 stig. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir þetta að loknum íþróttum. Eva Björk Benediktsdóttir sér þær í kvöld. Dregið var í riðla í þjóðadeildinni í dag. Íslenska liði fékk nokkuð sterka andstæðinga en fyrstu leikirnir eru í júní á næsta ári. Aldrei hafa fleiri COVID-smit verið í ensku úrvalsdeildinni. Forráðamenn liða í deildinni vilja fresta leikjum sem eru á dagskrá fyrir jól. Og Mercedes-liðið hefur ákveða að áfrýja ekki ákvörðun dómara vegna loka kappakstursins í Formúlu 1 síðustu helgi. Max Verstappen vann þá sinn fyrsta heimsmeistaratitil. Og þá er það helstu atriði þessa fréttatíma. Héraðssaksóknari lagði hald á gögn við húsleit hjá Eimskip í dag vegna rannsóknar og söluskipan á Goðafoss og Laxfoss sem voru rifin við strendur Indlands í fyrra. Til rannsóknar er hvort félagi hafi brotið lögum meðhöndun úrgangs. Smitsjúkdómalæknir barna segir engin viðvörunarljós varðandi bólusetningu barna. Reynt verður að skapa aðstæðu þar sem börnin verð ekki vör hvert við annað í bólusetningunni. Ríkislögreglustjóri telur nær öruggt að glæpahópar stundi umfangsmikið peningaþvætti hér á landi. Málum að þessu tagi hefur fjölgað undanförnum árum. 100.000 manns þurfti að flýja heimili sín á Filippseyjum í dag vegna fellibyls. Rauði krossinn lýsti því yfir að öryggi milljóna manna væri í hættu vegna flóða, öskriða og hvassviðris. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Þessum fréttatíma er lokið og verðið sæl.